¿Sabes cómo aprenden a cantar los pájaros? Cuando llega la temporada de lluvias, los cuerpos se enfrían y no pueden extender sus alas. En ese momento, usaron todas sus fuerzas para llamar a sus compañeros y evacuarse. Entre ellos, la bandera escolar. Mi juventud fue solo una tempestad tenebrosa, atravesada aquí y allá por soles brillantes.